Pilipinas. Hindi po. Asia. Opo, pwede po. Asia, China, Hindi po. Taiwan. Hindi po. Middle East. Opo. Iran, Iraq. Opo. 1 point. Pilipinas. Opo. Alam mo. Hindi po. Amerika. Hindi. Pass. Next word. Pilipinas. Opo. Luzon. Hindi po. Visayas. Hindi po. Hindi po. Medyo Visayas na medyo Mindanao. Hindi po. Luzon. Opo. Calabarzon. Hindi po. Bandang North. Opo. Bulacan, Subic, Hindi po. Zambales, Pangasinan, Hindi po. Nueva Ecija, Hindi Nueva po. Vizcaya, Tarlac. Hindi po. Tarlac, Zambales, ano ba? Zambales, Bandang Baguio, Ifugao, Pwede. Ilocos Sur, Ilocos Norte. 2 points. Pilipinas. Hindi po. Asia. Hindi po. Alam mo to? Hindi po. Okay. Paano to? Amerika. Na-practice Magalang pa? na honest pa. Opo. Na-practice. Pass. Pass. Last word. Pilipinas. Opo. Luzon. Hindi po. Visayas. Opo. Visayas. Okay. Cebu. Iloilo. Hindi po. Bohol. Hindi po. Bohol. Ano pa ba? Bohol. Leyte. Samar. Ormoc. Hindi po. Bohol. Iloilo. Sure ka? Opo. Talaga ba? Opo. Oo. Wala na akong alam eh. Ano ba? Ano ba? Kalma. Wala Mahaba pa. pa, mahaba pa po. Ano pa ba? Di naman Gimaras, di ba? Hindi po. Cebu. Lapu-Lapu. Hindi po. Lapu-Lapu. Iloilo. Last 1 minute. Iloilo. Bohol. Ano pa? Bohol. Hindi po. Ano? Sino siya? Sayang. Wait, wala nang pass? Wala na pala. Last word na po. Pwede pa. Ano ba? Ka, Bohol, Iloilo, Ormoc, Leyte, Hindi po. ano nga to? 30 seconds. Marinduque. Ay, di. Ano to? Dumaguete. Hindi po. Dumaguete. Spaghetti. Cavite. Katabi ng Cavite. Capiz. Hindi po. Capiz. Iskivich. Sikihor. Hindi po. Masarap. Sa Dumaguete, masarap ang escabeche. Sikihor. Ano pa? Last 10 seconds. Meron pa ba? Meron pa. 2, 3. Kapit bahay. Tourist spot. Hindi mo na tanong. Tourist spot. Oh, ano? Surprise. Okay, ano? Rizal Park. Hoy, busi! Boracay. Ano ba yun? Hindi ko kasi napunta. Oh. Okay, jackpot round. Sino manghula? Si Mami siya pa po. rin? Ikaw? Winner. Ninervous na Switch. ako, bossing. Ang napakagalang na anak. Opo. Buti hindi nyo pinay-penalty. Oo, hindi pwede Ay, lang oh. eh. Opo, hindi po. Pwede po. Magalang. Magalang eh. Maganda. Pwede ba? Okay, ito. Tignan natin. Timer ready. Ay, sorry. Give me 5 on the board. For the jackpot. Tao po. Tao po. Hayop po. Hinga, hinga. Relax na. Kalma, baby. Timer starts now. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Oo. Pilipinas. Hindi. International. Oo. Asia. Hindi. Europe. Hindi. Continent. Hindi. America. Oo. South. Hindi. North. Oo. Canada. Oo. 1 point. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Pagkain. Oo. Ulam. Hindi. Gulay. Hindi. Prutas. Hindi. Condiments. Hindi. Beverage. Pwede. Liquid. Ay, hindi. Condiments. Hindi. Sausawan. Hindi. Sauce. Hindi. Palaman. Pwede. Pwede, hindi. Sili. Hindi. Pass. Pass. Next word, tao. Hindi. Bagay. Oo. Hayop. Bagay. Oo. Sa loob ko ng bahay. Oo. Ginagamit. Oh. Ginagamit lang po. Oo. Nasa kusina. Pwede. Sala. Pwede. Pangkalatan Oo. po. Panlinis. Hindi. Decor. Hindi. Wall clock. Hindi. Nasa pader po. Dinidig Hindi, sa pader. hindi. Nasa saig lang po. Oo. Basahan. Hindi. Pangkalatan po. Oo.
Panlinis. Pwede, hindi. Display. Hindi. Decor. Hindi. Ginagamit mo ng tao. Hindi. Hindi po pangkalatan. Hindi. Salas. Oo. Appliances. Oo. Electric fan. Oo. Mini fan. Oo. Electric fan. Oo. Air conditioner. Hindi. Electric Oo. fan. Oo. Parte po ba? Hindi. LEC. Hindi. Electric fan. Appliances. TV. Electric Hindi. fan. Pass. Oo. Ay! Next word. Oh, Now. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Oo. Land. Oo. Apat na Oo. Land. Oo. Dalagaan. Last 1 Hindi. minute. Pwede. Farm. Oo. Kabayo. Oo. Hindi. Goat. Oo. 2 Go. points. Tao. Oo. Parte. Oo. Upper. Hindi. Middle. Hindi. Lower. Oo. Nasa bewang. Hindi. Balakang. Hindi. Binte. Hindi. Tuhod. Hindi. Paa. Oo. English. Hindi. Paa. Oo. Kuko. Talampakan. Oo. 3 points! Electric fan eh. Hoy, panalo kayo. Congratulations. 50,000 pesos. Thank you sa mga players. Thank you rin, Ellen and Lola Belen.